Ya enka eyemo korwa ase ensemo eria ye chibwobi egotoka ensemo ya Gesusu ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime ye county ya Kisii nigo egendererete koba nomoichano omonene kobwatekana nomwana obo emiaka ya egatwa konyara konywa eriogo rie chiombe na konyara gweita ase enchera yokwerusia obomoyo koreng'ana nenka eyio egendererete goetera aba amakong'u naende ake nigo ere enka etari kwenyara obotaka nigo bororokante gosongerera enka eyio nigo bono goikera bono egoteba buna ase emeroberi yokonyara komoenia omwana oyio nigo yatenenire ase egeka Kobwatekana buna mbabwati besa chi'okonyara kobeka emeroberi y'okomoenia omwana oyio obwate emiaka ya igotwa. Nonya nabo nigo chinkuma naboigo chiabeire chikoaneke buna etari ntunde entang'ani y'omonto kwerusia omonyo ase enka eyio. Nigo omogaka bw'enka eyio boigo nere abete kagoita ase emiaka y'amagega. Ekero keria abanto baboorwe koaneki buna nkoinyora bare enka eyio, na koboria abakoro naboigo nabagaaka abakoro gocha ase oboamo, erio konyara gosonsora omochando ororokanire gotoka ase enka eyio. Eye maiga y'omogaka goita naboigo omwana obeire kagoita. Ase okonyara konywa eriogo rie chiombe. Kobairaneria mbuya mono, omwana maranga, ekero are konywa eriogo nonye narenge, nigo aminyogete akang'etania ake igo, akarusia egento korwa omouko, ngakaga na egento eke bakorasiba, akaong'otera ekero agochia gotuguta echuba, nari nkonyora na esumu. Ngotenena gaki omwana oria onyure eriogo ng'a ogotokonya, nkarigereria nkarora omwana omwabo bare na abana bande bankaa, Nkabarangeria nkabatebia, Nyona minyoka omwana oyo onyure eriogo. Bakaminyoka gocha, na omwalimu onde ekio noo arenge akaba omosamaria omuya, bakamobwata bakamoira mission. Korwa abwo banyagitari mbarenge oo bakamoira ichuni buna mwaigure, chibesa chigasabu chikabura, bakamoira general, chinsa nke igo togotebiwa ng'a omwana oria osirire. Bono gaki na amayia ande are ase omochie oyo, ekero okorigereria nabo ogosinywa egento ogokwana. Ase eng'encho omogaka bw'engeria iga akwete, emiaka yarire gochia magega etari meke, agatiga abana aba iga basugumire obogima, boria obokong'u amo na mama omwabo, etarenge buya, omwana oyo akwa ase chingaki echi iga, mama omwabo amoganetie ege kwabarure are are nabarabwo, arorire ng'a obarusirie ase obong'werere, bono beteneneire bare kwerigeria banyore na kende bae mama omwabo, nabo tore na omoichano omonene. Mbori mami, ngocha ore? Nkamotebia omwana one tiga ndemereri ng'iche saa saba ya botuko, inche na amabere twaye amaranga. Chigoika chinsa ibere, omwana one agaka esimi aantebia omwana ominto okure, yarenge igo.